E parlamentario pa fraccion Kòrá ta sostene pensamento di ATIA. Tin un scarsedad den lugar di stacionamento di vehiculo den centro di ciudad y awor ta cla pa introduci parkeermeters den e mesun area aki. Gobierno a yega di presenta plan cu parkeergarage, pero te awor no a mira mucho movecion, segun Becker. Parti di e plan di revitalisacion di nos centro di ciudad tabata e tram. E tram mester a fungi tambe como alivio pa e trahadornan cu por staciona nan auto un poco mas leu. Pero segun e politico di PDR, tram no ta e miho solucion. E tram nan por compara cu algo, ora bo na Miami, caminda cu bo yega di terminal, pa bay coy bo maleta na otro terminal, ta un distancia cortico, cu casi bo cana, pero net niet, anto e ta hiba nan. Anto esey e tram di Aruba ta. Paso no un tram na Amsterdam, caminda cu bo sali Amstelveen, tram 5, anto bo yega despues mei ora bo yega den binnenstad di Amsterdam, cu ta echt busca hende, anto hiba nan un caminda. Pero esaki ta netamente di waf, apenas un par di 100 meter, 2 kilometer, pap, bay yega na fin di caya, bira bay back. Dus esey nan bay contribui pa persona cu parkeer nan auto, pa nan por yega den dus e area di centro di Oranjestad. Obligatoriamente nan mester bay ora bay parkeer na e poco parkeerplaats cu tin, nan bay nan cu ta pone wielklem, etc. Anto ora bo bay un trend cu kisas nan bisa boso kico, pa kico bay dor tur tur dolor di cabes na mi ta busca mi ta cumpra otro caminda. Anto p'esey nos ta haya cu ATIA tin rason, nos a trece aki dilanti un par di ja, aña pasa caba, par di 2 aña pasa caba, nos a bisa cu bo mester crea mas parkeerplaats. E problema di parkeo no ta nada nobo pa politico. Ainda ta fresco den su memoria e tendencia di tou auto mal staciona y 2 pa 3 aña despues no a crea espacio nobo pa parkeo, pero ta cla pa implementa mas restriccion, segun Becker. Den parlamento, nos a wak proyectonan caminda cu a bin diferente areanan den caya rond di Caya Grandi, cu gobierno a bin cu rendering, mas bunita tambe, cos riba computer tridimensional, cu parkeerplaats ora traha, pa e ora, despues cu nan traha e parkeerplaats aki tridimensional, 4 piso, 5 piso, e ora nan lo bin cuminsa pone parkeermeternan y bay cuminsa cobra y pone wielklem. Te dia djawe mi no ningun di parkeerplaats di 4, 5 piso nan awor traha den ningun parti di Oranjestad. Sin embargo, nos a cu tin un team ta cla pa cuminsa pone wielklem. Anto nos puntra nos mes cu ATIA ora, ta unda seriedad ta y ta kico cu gobierno trobe ora cu nan bay molestia no solamente pueblo, pero tambe comerciantenan den caya, paso no tin planificacion. E ta comenta cu personalmente ta sorpresa cu no a ehecuta e plan original. Nos cu ta sorpresa, nos tuma nota cu di repente ora cu nan bay over pa wielklem cu con cinco ehecuta dos proyecto nan esey lo ta e ja trobe gobierno e den caso cu nan minister infrastructura lo mester clarifica pa kico e parti e di e proyecto cu awor a presenta un par di aña pasa na den parlamento cu di con e parti e no a yega na dus na transforma den realidad. E preocupacion ta keda parkeo pa empleadonan cu ta labora den centro di ciudad. A presenta por lo menos dos parkeergarage cu ainda no a mira movecion. Hasta tin dinamica cu na na haci un combinacion di parkeadero cu cas pa nos hendenan di edad caba, etc. Mas bunita mes riba computer. Esey nan lo a bin, anto ora cu esey nan tey, cu bay crea mas parkeadero, cu tambe e comerciantenan por cumpra abonnement pa nan empleadonan, so, obviamente empleadonan mester yega na nan trabou tambe. Anto ora el bay implementa e sistema di parkmeters, cu parkeerwachters, cu tur e cos. Pero awor cu nos ta constata cu no a traha ningun parkeerplaats nobo, pero si cu bay implementa e sistema di wielklem, parkeermeters y hunto cu parkeerwachters. Anto, esey nos bisa nan di un contradiccion cu gobierno a presenta un proyecto conhuntamente cu Mambo na parlamento y probablemente hende di ATIA tambe tuma nota di dje, anto ora corectamente nos ta haya cu tambe un remarca ora cu na di nan parti, di nos parti tambe, cu bo no por implementa algo si bo no a implementa e otro parti di dje. Kedando riba e topico, mas aki rato nos tin un comerciante di Corsou cu ta comparti cu nos su experiencia di parkeermeters den Punda, na nos isla ruman.